Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Oliver, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out para kada Florenda Kimpaoy, ni Mandy Corisay iti Taiwan, Judeline Bueno, listening in Hong Kong from Cagayan Valley, Jasmine Rivera iti Qatar, Jen, listening in Hong Kong from San Gabriel, La Union, ni Marites Lin, listening in Taiwan from Aritao, Nueva Vizcaya, Gina Oribelio, kastamat ni Jonalyn Nadera, listening in Hong Kong from Pangasinan, Pamilya Bristol, ijay Turod, Quezon, Isabela, kan advance happy birthday inton February 19, kan ni Kuyang Junior Palikpik, kan daydi tatang Pito Palikpik Senior, inton February 20, from Jervy, Bristol. Kablaawak man di anak ko ang nag-birthday iti February 5 from Rosetta Ramos iti Abu Dhabi. Dagitoy karubak ditoy Bangbangkag, Garcia kan Rivera family from J.R. Macalope iti Barukbok, Santa Marcela, Apayao. Happy birthday iti February 5 kani Ira 06 Adventure iti Germany, ni Zandra de la Cruz, dagiti taga San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Julieta Cordova. Belated happy birthday to my nephew Rafael Renz Mendoza Lucas iti February 4. Kan advance happy birthday to my son Mark Jade Mendoza Krabahal inton February 15 ijay Baguio City. I love you anak from Lavleya Mendoza. Shout out kani Isagani Yalong Bolyeser, kanti pamilyana di Tabinalunan, Pangasinan. Ni Bray de los Santos iti Oman, Juby Kita listening in Doha, Qatar. Pamilya Borirme, Flores kan Padawang, from Monmon Padawang iti Alaminos, Pangasinan. Advance happy birthday kani tatang ko Simon Medina inton February 25. Happy 63rd birthday. Kan amin at tagasaranay Kabatuan from Floresma, Castañeda. Nilani Equoy, Jillian Apalya, kan amin kami dito'y public market, dito'y Cervantes Road, Mankayan, Benguet, from Rachel Bachoco. Shout out kani Geraldine Larocco. Happy birthday kani Apok Jaymar Imbat Jr. from Lola Jean ti Singapore. Emma Cardenas iti Hong Kong, ni Jas Molina iti Hong Kong, kastamutan ni Rai Yan. Kablaaw kanitatang ko Santo Belleza, kandagiti anak ko, da Amber, Jazel, Ryan, kan Joshua, kastamat ti asawak ani Ambot Binag from Raquel Binag. Shout out kani Joe Kamkam iti Singapore, Rose Ann Confeso iti Hong Kong, ni asawak Elsa Carino, dagiti anak ko ni Jobert kan Divine, kan ni mamangko Flor Carino iti Nueva Ecija from Jemerson Carino. Shout out pa kada baby Moke ni Lori Manabat iti Dubai from Isabela, Sally Guarte Vlog iti Singapore, kastamutan ni Sandra Oyad. Amin at tagabagabag from Ariel Timbresa. Happy birthday kani anak ko Nebraska Manalo iti Tarlac from Wilma Mamerga iti Hong Kong. Shout out iti asawak ani Girly, dagiti anak mi Zyril Angel, Nika Angela, kan Clixie Nikali Cabero iti Camarag San Isidro Isabela from Clifford Mark Cabero iti Santa Clara Gonzaga Cagayan. Kastamutan a shout out kada Michael Bruce, G. Haramilia, Aida Garcia, kan Bess Mads. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Oliver. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Oliver, kan amin dagitinagan nga inlanad ko iti surat ko, kat nabaliwanan. Ada kita dito'y Taiwan, Manang, kat nagasa takmet, tanapintas ti trabaho iti may sa akumpanya ditoy. Ti amak ti sigod nga agpapaay ditoy, Manang.
Kinapudno na, di makelak ang makabulan laeng itilasod ti kada 3 atawan ang makaden namin ni tatang ko, gapo iti trabaho na ditoy. Ninanang ko tinapalalo ti rigat na kanyak, sipod na addaanak itinakam. Amok nga ado ti maibinglay ko nga adal iti inak isalaysay. Iso asapay la ko mamanang, tamapili met, ama idrama. Kablaawan ka anak ko, ta nagturpos kan iti high school. Kunaklakit din no di ka agturpos. Anyakit ta saanan? Ayanan? Ayanan nga din ka rin yung ikandak iti kwartak nagturpusak, mama. Ha? Yun ati kwartak, tarumwarak. Ne, apay arumwar ka ngay, Oliver. Kat umay dito'y dagiti kakasinsin mo, ta celebraran tayo ti panagturpos mo. Kat, adda kayong mata mga sikaso kadakwada. Anya? Alan itad yun ti kwartak tarumwarak. Adda tulagan mi kadagiti barkadak. Itad yun ti kwartak, mama. Saan nakasumurot kan ka, Oliver? Ha? Ngamin, ag-celebrar kami kadanan ng kantatang ko. Anya ka matin, Margie. Maminsan ka lang nga awisan kat. Wrong timing mo't ngamin ti awis mo. Kalkalpas ti graduation tayo. Rumbang laang akadan na tayo ti pamilya tayo, Ag-celebrate tayo. Kaslag celebrate tamot lang nga ta kadwata dagiti barkadak. I-celebrate mi ti graduation ko. Ala ka, ni mamam ti rumbang akadwam, kandagiti daduma akabagyam. Diyak nga rin kaya ta kadwa dagijay. Sika kang dagiti barkadak ti kayat ko kadwa. Maditi kasta, Oliver. Masakitan lakit din ni mamam iti kasta nga aramidam. Anya ka matan. Di na ka din sermonan. Umay kakit din. Kaya't ka makadwa ita. Lading itak, Oliver. Saan nakasumurot kan ka? Makamu ka. Nada sa bala babaya mamamok. Iso ti libre. Adakan ka dayta, No dayta ti amo mapagsaya atam. Di makaamu ka. Ngam di naktumot makita no aramidam ti kasta. Ha? Tandaanam dayta, Oliver. Pasensya kan lakay. Ngam talaga adi mo makasarita ni Oliver. Taaging ga ita, di pa'y simmangpet. Alya, apay, sa dinodayan na. Ay, apaman ang nakasangpet kami dito'y balay. Kalpasan ti panagturpos na. Rimwar matlaan. Alya, kunak man nung nagselebrar kayo, kaputan nagturpusan. Dagiti kakasinsin na laangan at ikadwak anangan dito'y balay. Ngam ni Oliver, saan mi akadwa, ta sinarak na dagiti barkada na. Ay, anyan di kasta nga aramid ni Oliver. Mama! Lukatam to nito! Ha? Anyan day Jamina, anyan mapaspasama. Mama! Mabait laang, Rodrigo. Si mangputan ni Oliver. Mabait laang. Ay, anyan ti kasta alangam, Oliver. Dandan di ka makakunail gapo itinalaos abartak mo, anak ko. Siyempre, nag-happy-happy kami nga ron, mama. Ta-graduation ko. Di na parte ka. Apay ay akasta ka, anak ko. Asino ti malaam kat saan mo't amang nginom ti amam. Mama, ano si kamot ti manginom, mama? Anya? Awang ano ilimod mo lang kan ni Papa. Ngam gayam, manginom ka. Anya kalakit din aya. Tilay bagbagam. Mapankakit din iti silid mo ta maturog ka. Ay, saan pa mama? Dituyak pa salas. Madamdaman to na mapanakit di silid ko. Da kayong ti maturog no kaya teo, mama.
Baybandak pa dito, itado ti panunutek. Kaya't kuti ang may maysa. Nalabas ti aramid ko idi agtutubo ak manang Emmy. Katkas iti nakunakon, ni mama ti adu ti rigat na kanyak. Gaputa da kami ti agdandan na. Agmay may saak namin nga anak, sa adakat nga rod idi dito'y Taiwan ni papa. Iso ama aramid ko amin akayat ko, tadinak kabailan at ubngaren ni mamak. No adda idi ti kayat ko, masapol amagunod ko. No anya ti imbagak, iso ti rumbang amasurot. Tatalaga nga agwalaak, no mapaayak iti anyaman at arigagayak. Iti na minsan, nagawid akmanen anabartek manang. First year college sak idin. No, di dagulit ni Papa. May papa ni di pagpagatan ko ang motor. Sana ko nga gadal, Mama. Anya? Nagrigat sa tiag-commute ang mga panag-eskwela. Sa ita, para motor lang nga pagpagatan ko. Di dagpay may gatangan. Di sa naklangan nga gadal. Oliver, anak, saan mo't abasta-basta ti kayat mo ket? Saan aga po taimbagam itan ket addan adagos? Saan amabalin ti kasta? Anya kita sana mabalinan nga ipagbagayawat. Mabalin! Nagmayat matisad ni Papa iti faktorya di Taiwan. Nalakalang ang makaipatulod da iti kwarta paggatang ko iti motor. Oliver, Nakala ko niti student permit kong agmotor, Mama. anya, kasano anak kaala ka ngay? Discarded mo ito na. Dito kita niya. Dito ti student permit ko. Ngam student permit laang da ito'y anak ko. Saan pa'y alisensya nga agmaneho? Mabalinday dan, Mama. Isungaramidan yung tipagbagak. Dagulitan niya ni Papa. Tanusan da ka patgan. Talaga sa anak ko nga gadal. Diyak kayat nga ipaypayso ni Oliver ti Pangtana Rodrigo. Iso nga igatangak laangan iti motorsiklo na. Anya, ngamina, ang mamadelikado ti motor. Kan may sa, si kan a mismo tinagko ng student permit lang ti ikam na. Saan a lisensya da ijay? Kunana mo't amabalin ka nun day, Jay. Anya mapalinan. Sana mapalin, Mina. Masapol at natilihiti mo a lisensya tapno makamaneho iti motor no anya manakita ti lugan. Ngam Rodrigo, duwan nga aldaw asaan asimrak iti pagadalan ni Oliver. Madanaganak. Ay, Mina. Iti duapay lang nga aldaw a panaglangan na. Sigurado nga adun tinaliwayan na iti pagadalan. No agtultuloy asan asumrak, kasanulaangan ngay. Anyan ni Oliver. Tatsaramat ngamin abakat. Sana pampanoy-noyam lang tanda niya manakayat na. Diyak kayat nga agaramid ti anak ta iti may kaniwas. Iso ang makaamuditan. Kisaya kun ti urnong ta. Taigatanga kun iti motorsiklo ni Oliver. Anya ngay, Margie. Makigiddan kan kanya ka. Kakaiso na nga dan motor ko. Mabuto nga ko, Oliver.
Saan ka pa'y anairuang nga agmotor? Ngam iyang kas na kon? Diyak kaya ti maaksidente. Anya kumaga po ang aksidente ka ngay. Safe ka kanyak, Margie. Nakita ka nagmotor idi kalman. Dandani ka na tumba. Ha? Ba? Ha? Iso ang mabutungak nga umangkas iti motor mo. Ang mga non niya pa'y ti mapasamak. Okay. No di mo kaya tumangkas iti motor ko. Patgak nga rutikid daw ni Pamela. Nga iyang kas ko kat itulod ko iti balayda. Anya? Sorry ka langan, Margie. Ni Pamela ti iyang kas ko. Ta itulod ko iti balayda. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nay, apay nga itakalaangan. Ha? Anyat na pasabakan ka, Oliver. Apay ang nagado ti donor mo. Nadisgrasya kami ka ni Pamela iti motor, mama. Anya, ay Diyos ko. Anya tinapasamak. Kan asino day ta Pamela. Padak nga estudyante iti universidad, mama. Inyang kas ko. Ta itulod ko iti lugar da. Numtsak mo't ni namnama na alas gayam ti kalsada iti ayanda. Malaksid nga abot-abot. Nagilit pa'y. Kat, anya tinapasamak. Anya pa nga, mama. Nadisgrasya kami, ha. Ni Pamela, nasugat ti ulo na, hindi na ikanal kami. Imban media ospital. Nakal. Nakaro ti pungtot ti amana, kat pinabayadan da kanyak ti gastos. Kasta amot na, dinawatan da iti danyos, gapo ka no iti napasamak. Ha? No, jak ka no may pa iti kayat da. Pabalod da. Nangruna ka ti student permit lang ti dokumento nga igam kong agmanmaneho iti motor. Ha? Kat, anya nga iti inaramid mo, anak ko. Naimbag ta pinalubusan da ka nga agawid. Awan, ah. Taimbaga ka kukuwatan ti motor ko, mama. Anya? Kastan at inaramid ko, mama. Tapno sanda ka pa ibalon. Kasjay ti kinalabas ko manang Emmy. Awan kwenta na kanyak, no kasanuman kabalor ti alikamag. No mapasubuak, kat masapul nga adda bayadak. Iprendak dagiti gamit ko a nagrigrigatan a ginatang dagiti dadakkel ko. Masansan nga ibaga kanyak ni Mama Idi, asaan nga agpidpidot iti kwarta ni Papa, iti balasiw taaw, ngamjak ipangpangag. Kas iti nakunakon, no anya ti kayat ko, masapol a magunod ko. Kasanuman kangina ti balor na. Tipan naka-aksidentek iti motor, akadwak ti may sa babae, nasunutan pa'y iti nagduduma a pagteng, a nagresulta iti pan nakaibos dagiti alikamen ko, nga impagpagatang ko kadagiti dadakkel ko. Ako, agingga adimteng ti may sa apagteng adyak pulos ni namnama. Graduating ak idin iti college. Ha? Ni mamamot tagsang sangit. Apay nga ta. Asit gak man ta kasaritak. Mama? Oliver, anak ko. Oliver. Ha? Ni, apa yun, mama? Apay ngagsang sangit kayo. Sakit. Kalat niya narakop dak. Di papa, anak ko. Di papa. Ha? Apay ni papa? Anya tinapasamak? Na-aksidente ni Papa Vijay abroad. Anya? Dahil tati ang paiso. Kaawawag launay ti kayem na. At dahil ti hospital niya abroad ni Papa. Katsak payam mo. Doan niya ti kasasaan na.
Kanayon nga adayo ti nakaiturungan ti imatang mo, Oliver. Kanayon anaunag ti pampanunutam. Margie, Amang ano da maitulong ko. Ibagamlaan. amumot nga adan dito pagilyan tayo ni Papa. Gapo iti napasamak kan kuha na di Taiwan. Kapilitan ang nagawi din. Kaya't ko ti makaturpos, Margie. Margie, Ha? graduating tayo na. Ngam nagado dagiti nasken nga i-cope up ko. Nagado dagiti nasken na kamatek. Tapno pamintas dagiti grades ko kat makaturpusak. Oliver, Ti parikot ko ita. Amangan nawanan ti busbusak. Gapusak. Gapoy ti napasamak ken ni Papa. Oliver, Itala mapanunot ko dagiti sinaysayang ko ida a kwarta. Ang nagbambanugan ni Papa iti kaada na iti abroad. Itala maamiris ko akasapulak gayam dagiti winalwaldas ko a kwarta. Itala nga mapanunot ko ti amin. saan pa yan daw ti amin, Oliver? Mamati ak iti kabaalam. Iti kinasirib mo. Masigurado ka kabaalam asarangtan ti parikot a mapaspasaram ita. Iti panagadan mo man, kan iti pamilyam. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibgar. Ada aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka abaybayan? Malunag ti puso ka makakitkita iti kasasaad ita ni Papa. Kasta amat ni tirigat ni Mama ang mga asikaso kan kuana. No may sublik la kumadagiti sinaysayang ko ida kwarta. Dakkel ko matulong dayjay. Iti kastoya kasasaad mi ita. Ngam oran niya pa'y taramidag. Hindi akong may subli dagi jay. Ngamin. Jakon may subli tinapalabas. Makapaladingit ti kastoya mapaspasaran mi ita. Naglablabusak nga minidi. Ito. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibgar. Adda aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka mabaybayan? Kasla agal-alangugan iti lapayag ko, dagitin sawang ni Margie. Owen, husto ni Margie, masapol lang balina ka natibgar. No naglablabusak man hindi, daytoyin ti kundaway tapno malitupak ti panaglablabas ko. Saan ko apaayan dagiti dadakkel ko? Nangruna ni Papa, ang nakakaasi itan ti kasasaad na gapoy ti pan naka-aksidente na iti abroad. Masapol nga agtorpusak, kat agsalo kagak para kadakwada. Mama, nalpasan ti amin na papeles ko. At damat na schedule ti flight ko. Oliver, anak. Oh, saan kayo nagsangit, Mama? Kita nga siyo. Tasan niyo abaybayan ni Papa. Ikari kasayatag tagtrabaho dyan Taiwan. Para kada kayo ka ni Papa. Ganad ka ijay, Oliver. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka, anak ko. Awan ti daki sa mapasamak kanyak, Mama. Ikarit na ita.
kat pakawanandak kadagiti bindot ko iti kalabas. Pakawanandak ko, ma. Anak, di mon panunutan dagijay. Tinapatag ita kat nakaamiris kan. Nakaturpos kan. Ita, agtrabaho kan. Basta tikid daw ko, anak ko. Aganad ka iti adayom kada kami iti amam. Mama, Si kakaradkad apalubusan ka. Pangaasim. Ta si kakaradkad ka kumamot lang nga agsubli. Iti din nami ken ni papam. Ti pagpapaayak dito'y Taiwan, manipod iti damo nga imayak dito'y, nga aging gaita, kat iti matlaang pabrika ang nagpaayan ti amak, manang Emmy. Tinulungan na ti gayam ni Papa ang makastrek dito'y. Kat gapo ta napintas ti record ti amak, nalakalaang ang nakastrekak. Manipod imayak dito'y, adamot ten sumagmamano adaras ang nakaawidak. Kadag ito'y laang asa anak ang nakaawid, gapo iti pandemya. Simaya at meten ti kasasaad ni Papa, banag apakaragsakak unay. Katda kami ka ni Margie, napagsaritaan mi meten ti panagsimpami, nulakit di ta sumaya aten ti panawan. Makunak anagasa taklat ta, manang. Ta itilaksid ti panaglablabas ko idi, adtuyak latta ang maparparaburan iti bendisyon, manipod iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak, manang. To'y pagayam mo, Oliver. Pagayam nga Oliver, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka, talaga apakaadawan iti adal ti pakasaritaam. Anya pa iti makunak pagayam ko, kat nakalanad mo't aminan iti surat mo, dagiti rumbeng nga ibinglay mo kadagiti dumdumngeg. Kang runaan na, sikan amis mo tinagkuna, nga uray pa'y kasano ti kinamanaglablabas ti tao, no dumteng ti kanito ti pan nakaamiris, makaamiris latta, kat no saan amapunas ti pamati kan panagtalek na itinamarswa, maparaburan latta, kan mabendisyonan iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Rintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan Arita, manipod iti rehyon Cordillera. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada Adela Vergara, listening in Hong Kong from Bawang La Union. Nadera family iti Agno Pangasinan from Jonalyn Nadera. Wilma Mamerga iti Hong Kong from Kamiling Tarlac.
ni Divina Karabakan, listening in Lebanon from Isabela. Villa Veli Sabado Ilocano, listening in Urdaneta from Aritao, Nueva Vizcaya. Shout out kani Rosetta Ramos dita Abu Dhabi, UAE. Stoneheart na Igorot. Rose Ann Confieso, listening in Hong Kong from Cordon, Isabela. Kastamat ni Pagayam a Jules Abogado iti Taiwan. Family Guaves ti Baggaw Cagayan from Zinel Limos ti Kuwait. Ni Jubilin Kita iti Doha, Qatar. Amin dita Taichung, Taiwan from Gretchen Lucas iti Taiwan. Happy birthday kani Summer Heart Alconcher idi February 8 ijay Libertad Abulog, Cagayan from Princess Diane Salvatierra. Ni Marites Penuliar, listening in Riyadh from Urdaneta City. Ni bakat ko ken Jaisal nga anak ko, kastamat ti Macalope family, kan dagitoy kaaruba mi ditoy Bangbangkag, ditoy Barukbok, Santa Marcela Apayao from JR Macalope. Gaspar kan Patnaan family ijay Bolo Tabok City, Kalinga from Breakerstone iti Malaysia. Kablaaw para kaniipag ko Amaricel Medina, kabsat ko Junior Medina, ken Juvie Abayaw ijay Aglipay Quirino from Floresma, Castañeda. Ti Sarandi family iti Kawayan Isabela from John Mark Sarandi, ni Menali Batta iti Taiwan. Happy birthday kanilakay ko inton February 14 from Vilma Kaday iti Cyprus. Kastamat a shout out para kada Roxanne Smith, Lori Manabat, listening in Dubai from Isabela. Tinabaro and the Kiwag family ng Runa kada Mama Marie kan Tatay Eduardo dita San Mateo, Isabela from Levi J. the Kiwag. Happy birthday kani Catherine Baltasar inton February 21 nga adda ijay Kuwait. Amin nga agdengdengag dita Alamino City, Pangasinan from Mildred Fernandez. Kablaaw pay para kani tatay ko Jose Sabater Sekretaryo dita Arzadon, San Manuel, Pangasinan from Margie Sekretaryo iti Kuwait. Shout out kada Jemerson Carino, Ariel Timbresa, Clixie Nicali Cabero. Happy birthday kani mamangko Aida Mina inton February 25 from Jasmine Mina Rivera iti Qatar. Shout out kani Juliet Dimas. Happy birthday kani balasang ko Ivy inton February 9 dita Alaminos, Pangasinan from Robert Garcia Jr. Ni mamangko Fedukusen Kubo from Prince Kubo. Shout out kada Zandra de la Cruz, Espanto Corazon iti Hong Kong, ni Gaudencio Lopez. Shout out pay kani Emma Cardenas iti Hong Kong, ni Melissa Pagaduan, Berlinda Pugong iti Montpolya, ni Mechi Briñas ken Chel Vlog. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan arita, taga Cordillera ko namlatan. Manipod na amwak dayto YouTube channel yo, kanayunan apadaanak dagiti drama nga iyap upload yo. Sigod nga minan akadenggak daytoy a drama. No idi may patpatangatang pay dayto iti radyo, kat sa anak anaikan iti kirad nga agsurat, jak itan palabsan ti gundaway manang, iso nag-email akmatan. Nalabit nga ado ti mangkundenar kanyak, iti mga ganda nga isalaysay ko. Ngam mamati ak nga adalatamat dagiti makaawat kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi saanen anasaya at ti estado mi nga agasawa. Amok latano sa dino tinaggapuam, Chofilo. Mabalin ka dirita. Di ka mangrugi manan. Kaya't kung tagina na. Kastalatan akanayon, agapo ka iti ayan dagiti kakabagyam. Agpasugsug ka kadakwada sa kanto agawid ditoy. Sa anak ang naggapo itayan dagiti kakabagyak akas iti kunam. Nag-overtime akiti trabaho. Ulbod. No di ka mamati, saan laan? Ngam kasi tinakunakon. Kaya't kung tagina na. Isa pang naasim ko mata sumardeng ka na sumanao. Di nakpagsardengan tapod no amin nga ibagbagak. Lukas ta nga ron. Nasaysaya at narumuwarak langan. Ha?
Sa dino ti papanam. Baka mo ditan. Basta ti kayat ko at maadaywan ka. Tamarang-rengak itingiwat mo asumanao. Makauma ka. Anyaman nga binan ay tinagapaan yung agasawa. Jack mo't inapatatang. Sinitar ko laang tanarabyan manan anagawid. Sigurado ang naggapumanan iti ayan dagiti sugsug akakabagyan na. Sigurado ang napan manan nagpasugsug ka dagiti awanan utek akakabagyan na. Rita, anak, amang ano nagbindot ka man? Sa anak ang nagbidot tatang. Sigurado ak iti imbagak. Kasjay mo ta talaga ni Chofi Lokat. Palibhasa ngamin, mamas boy day dya lalaki. Makapabwisit. Nay, pagkuna amamas boy di asawa. Talagamot ngamin tatang. Sigo din ang mamas boy ni Chofilo. Saan ang makatakder iti bukod na asaka. Anayon ang nakadependar iti inana. Nga uray itang adan bukod na pamilya. Ti anak ta, Alangan mo't nga urayan na ka. Naturugan apay ay atunggal ada sa ludsudog kang kano kasta asumang petak at kanayon abaribar ti panang sungsungbat mo kanya. Kasano? Kundi biro ka iti anak ta. Kat nagladaw ka mo ta sumangsangpet. Rita, naladaw ka simangpet gapot ada ring Pasko at trabaho ka di opisina. Ti ko nam mamati ak. Ha! Di nak maalilaw, Chofilo. Apay akanayon lata nakasta ka, Rita. Day talatan agat atap tar aramidam. Sa anak nga agatap no awan ti pagbasarak. Alaman, anya ti pagbasaram. Apay adi mo patsin nga dain ring Pasko at trabaho. Saan ta ka din nga aglinno ko pa, Chofilo? Uray anya ti bagbagam. Amok ang naggapu ka manan iti ayan dagiti kakabagyam. Saan ko naklang arudan? Oh, makitam? Bugkawan nak pa yan? Gaputa makauma ka na di kastang aramid mo. Tunggal maladaw ka agawid, kastalatan na kanayon ti bagbagam, makauman. No makaumaak, ad-addapay ang makauma ka. Buisit ka, lalaki. Talagang awanan tinamna mga kinawatan tapay, Rita. Iso kasayaatan nagsinatan. Ha? Kanayon latan na agat atap kay tangin. Isong agsina talangan. Katuan Day talagayam. Ti ko na matayak mo sina anak. Saan? Ad-adala pinanaknekam ang nagpasugsug ka kadagiti kakabagyam asaan ang mangayat kanya. Di wala na ornosan ti amin, anak ko. Di kailan nakapagsaritan itinasayaan. Baybayan nyo, tatang. Tiyan mo na siguro akot jak kabailan ti makisinakan kwa na. Rita, Jak lagbabawi ang nakisinakan kwa na, tatang. Kabailak abyagan ti anak mi nga uray awan ni Chofelo iti den nami. Iso abaybayan nyo man day dya lalaki. Masurunak kan kwa na. ay, jak amaw anak ko. Agmamangan no agbabawi kanto iti kastoy napasama. Saan, tatang? Anya kumaga pong agbabawi akngay. No nagpasugsug ni Chofelo kadagiti kakabagyan na, ison ti makaammo. Aklunok matket di anatang sitak manang Emmy. Jak ugali ti mangay ay iti bagik, nukas jay nga dasaan anasaya at amapasamak. Sigo den asa andak akayat dagiti kapamilya ni Chofilo nga asawak. Ket addapay dagiti nakadanon kanyak adamag, asugsugsugan da ni Chofilo amang isina kanyak. Dayta ti makagapo no apay ang nagbalinak nga insecure. Kanayon nga ipapan ko ang naggapo ni Chofilo iti ayan dagiti kakabagyan na tunggal kasjay amaladaw nga agawid. Kat iti panangkarit kanyak ni Chofilo iti sina, nakisina akmet adagos ken kuana. Mami,
Apay asan niya gawawit ni Daddy? Ha? Ha? Nabayagan na sana nagawawit dito ni Daddy. Sa dinuntayan na. Sigurado nga da iti ayan dagiti sugsug a kapamilyana. Mabalin ka di anak. Saan mo man nadamdamagan no sa dino tayan ni dadim? Agsakit laang tinakam ni mami. Ha? Amo mga min anak, adda dagiti banag adi mo pay maawatan taubing kapay. Apay ngamin, Mami? Ilawlawag kuntukan ka intunan anayon ti tawan mo anak ko. Ngamno ita, jak pay mailawlawag ka. Naamuam ka din ti damag, Rita. Anya adamag, tatang? Nag-abroad mo't gaya man ni Chofilo nga asawa. Anya? Taytatag so anak ko. Nagrana kami iti kumparik a kaaruba da Chofilo. Iso, tinakaibaga kanya ka nag-abroadan ti asawam. Awanan ti bibiyang ko kankwana, tatang. Iso nga awan mo't bibiyang ko nga uray no nagabroden. Tilaan kanya ka anak ko. Apa di man la nagpakadakan ka, kan iti anak yaw. Nasayaat mo't tasaan ang nagpakada, tatang. Tano inaramid na dayta, ang mga no pinagsasawaklaan. Anya? Dayta ti agpaiso, tatang. Iso ang nasayaat mo't tasaan ang nagpakada. Kasigurado ang nakangag kumalaang kanyak dayjay alalaki. Ha? Saan mo ta nakaregister iti cellphone ko dahil nga umawawag? Apay akas to eh. Manmanulaang mo ti numero ng agparparang. Song bataklatan. Hello? Siyak na ito, Rita. Ni Chofilo. Ha? Uy! Si bibiyag ka pa'y matlagayam? Kunakman lano na ungkel kan? Anya ti kasta pa nagsasaom, Rita. Di ka katagyaman tayo mawaga. Anya kumaaga pong agyaman akngay. Hoy, ang mga nunalipata mon asikatin ang karit kanyak itisina. Iso nga awan lat pagbabawyakan niya. Mabalin ka di. Saan tabay lang aga pa? Apay nga nga imawag ka. Kailiw ko ta anak ta. Mabalin ka di ang makasarita. Jakla ko maipakasarita kan kakat. Ngam gaputa ka na yun nga agdamag. Sige, umanugo ta kakasaritam. Ngam balaagan ka. Di nakpadaksan iti anak ta. Tagdadata mo't asikati nagbasol no apay anagsina ta. Jack laing pagarup ang nagrigat gayam ti single parent, tatang. Marik na mutlaya ti rigat anak ko. Kunakman no kabailam. Kabailak ididamo, tatang. Ngambayat abo may bayag. Mariknak matan ti rigat. Kahit, anya nga ron itati plana, Rita. Jack nga rod mo, tatang. Di mo tadakan ka ti kontak number ni Chofilo nga asawa. Uwan, ngam apay ka di, tatang. Apay no kontakam. Agkin daw ka iti tulong para iti anak yaw. How? Ha? Kasta laang taramidam, Rita. Iti kasta, saan ka amarigata na mangisakan iti para kada kayaw iti anak mo? Ididamo. Talaga nga awan panggap ko amang kontak ka ni Chofilo manang Emmy. Ngam idi agangay, nang runa idi marigata na kon, pinagpampanunutak ti imbaga ni tatang. Akon takak ni Chofilo, tagkidawak iti tulong para iti panagadal ti anak mi.
Isu na laeng tanukas ta aganda ta kon timang kontak ken kuana. Kasla masair ti pride ko, ket kumaro ti gurak ken kuana. Naitantantan nga rod ti panang kontak ko kumaken kuana, ket inan-anusak nga insay-sayang kat ti para iti anak ko. Ngem dimteng ti panawan at talaga adjakon kabailan pay. Kinasaritak man nga ruden ni tatang ko. Nabayagan nga ibagbagak ken karita. Kung takam ta asawam ket agkid daw ka iti tulong tapno maisakad mo ti panagadal ti anak yaw. Kasanumot ngamin tatang, kasla kayarigan na at tinilmon kon ti pride ko no aramidek ti kasta. Apay nga minapagturayom na ita pride mo ngay. Ti masakbayan ti anak mo ti panunutem. Tatang, Sikan amis mo ti makarik na itirikat. No ibaybayag mo pa'y laang ti mangkontak iti asawam at damot nga rod amarigatan ka. Kayat mo nga rod ti kasta? Kin nito nakatirigat idinto ta damot iti abroad ti asawam. Imposible asa na tumulong na ijay nang runa no may papanan ka ni Junjun nga anak yaw. Ulitag anak kaw. Tilmonum day ta pride mau, kat kontakam ni Chofilaw, tagpatulong ka para iti anak yaw. saan aga po ta kinontak ka? Pagarupo mo nga agpakumbabaaken ka. Kinontak ka para iti anak ta. Apay ti anak ta. Anya tinapasamak ka ni Junjun. Ibagam kanya, Rita. Di kagdanag, awan ti dakas a napasamak kan kuana. Nasaya at ti kasasaad na. Ay, kunak-lakit din anya tinapasamak. Anya nga ruti ko nang naiyawag mo, may papankan ko na. Marigatanak amang isakad iti panagadal ti anak ta. Rita, Tulungan na kamang paadal kan kuana. Total, si kamot ti amana. daita ka diti makagapo na apay ang kinontak na. Nalawag ba't tinangag mo saan ka di? Tulungan nak amang paadal iti anak ta. Awan ti parikot. Kas itinako namon, siyak ti ama ni Junjun. Kabailak na ipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta. Ngem, iti maysa a kondisyon. Ha? Anya dahi ta kondisyon? Sige, ibagam. Anya, kas dati kondisyon ni Chofilaw? Wan tatang, kayat na nga alaan iti abroad ti anak mi. Ay, Iso kanon ti makamo iti panagadal ti anak mi. Basta itulok ko nga alaanan iti abroad ni Junjun. kahit anya nga iti imbagam kan ko na. Anya kumapay ngay. Jack imanugot tatang. Rita, anak. Jack lakit di kayat amaya dayo kanyak ti anak ko. Jack kayat ama isina kanyak ni Junjun. Damagak man kan ka, Rita. Kapailam ka de, asuportaran ti panagadal ni Junjaun. E dinto ta itang elementarya pailaan kat marigrigatan kan. Anya harod ti rumbang nga aramidag tatang. Alangan mo't nga itulok ko ti kayat ni Chofilo. Awan mo't ti dakas na kahit. Ni Chofilo ti ama ni Junjaun. Kat awan dakas na no alaan na ti anak na ijay abroad. Naimbagmat,
Ta sinong batam ti awag ko. Kunak no i-cancel mo manan. Kasano jak i-cancel dagiti mo unang awag mo. Kat na itamod lang mga papakanyak tar aramidam na umawag ka. Jak manam mo. Nanya launay ti basol ko jak may karkaro kon karita. Nagpudot ti darang kanyak. Mabalin ka di? Saan apara ka data ti rumbo nga pagsaritaan ta? Anya nga ron. Ti maipapan ka ni Junjun nga anak ta. Nang runa ti panagadal na. Rita. Talaga amarigata na kamang paadal iti anak ta. Amumot nga awan tinatalgad at trabaho. No may papaniti na itabanag, imbagak matan. Kabaila kapagadalan ni Junjun aging gay ti kolehiyo. Urean niya pa yung kurso ta alaan na, siyak ti makaamo. Basta alaan dito'y ni Junjun, ta dito'y nga agadal. Teofilo. Nitalang ti kondisyon ko. Siyak ti makaamoy ti amin. Siyak ti mang paadal iti anak ta. Basta umanugot ka nga alaan dito'y ni Junjun. Oh, anyat makunam, Rita. Sige. Umanugot akon iti kondisyon mo. Basta tinapatag kat ti masakbayan ni Junjun nga anak ta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Para iti masakbayan ti anak ko manang Emmy, imanugotak nga rod iti kondisyon ti amana. Inasikasok ti amin a dokumento, tapno maala ni Teofilo ti anak mi iti pagilyan nga ayan na. Ididamo, makasarsaritak paymat ni Junjun nga anak ko. Ngem idi bumaybayagan, jakmeten ida makontak. Banag ang nagsakitan unay tinakam ko. Pitula titawan ni Junjun idi manang Emmy. Kat ita, agtawanan itinasurok abainte ti anak ko. Kat jakmeten nakitkita, wano nakasarsarita na kuma. Jakon amuno anya ti inararamid ni Teofilo, taapay adinak man lamalagipmet ti anak ko. Daytoy ti pagsaksakitan tinakam ko. Ngam aging ga ita, sa anak lata mapukpukawan itinamnama. Itultuloy ko nga ikarkararag itinamarswa, adumteng ti gundaway amakitak matlaeng ti anak ko, tatalaga akailiw ko unayan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam a Rita, agyamanak iti panagsurat mo dito'y programa tayo. Kasakitan siguron para iti maysa nga ina, ti maisina iti impat patagna nga anak. Nakunam iti damo apasat ti surat mo, nga adda dagiti manggurakan ka, kat addamot siguro dagiti makaawat kan ka. Iti biyang ko, saan kamot akagura, no di kat addapan ni dirpuken ka, no apay akasta tinagbanagam. Sa bagay, aminado kamot anatangsit ka, kat panagkunak, dayta ti kang runaan a makagapo, no apay anagbalin anakiro ti panagbiag mo, anang itunda iti panagsinayo iti anak mo. No pay kasta, ipanamnamak ken ka pagayam ko, karamanak amang ikararag, asapay lakuma, taagkita kayo matlaeng nga agina, kat maurnos matlaeng ti amin iti nagbaetan nyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
Dagiti tugot, iti tana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyay